kommen. Það er maður komin á haustfundi á Sunnlendingum og segja það í mínu starfi að þá er náttúrulega langskemmtilegast að vera út á mörkinni og dæma hross, það er ekki nokkur spurning, en enn þannig að næst í röðinni komin fundinir er að standa auðvitaðs við hrossaræktendur, ekki það að það sé á toppnum að fá að koma og tala yfir ykkur, heldur að heyra hvað hrossaræktendur hafi málum að segja, hvaða tillögu þeir hafa fram að færa, sem hann er betur fara og þá það er útgöður. Og það hefur verið vaninn á þessum haustfundum að hluta svona aðeins yfir farið veg, fara aðeins yfir árið sem er að líða og kannski eftir síður að huga því sem er framöndan. Þannig að ég ætla bara að vinda mér í þetta. Það voru haldnar 16 kynbótasýningar árinu, þar af 5 hér á suðursvæðinu. Nú Selfoss kom núna inn sem nýtt sýningarsvæði og reyndist prýðilega. Það skapaðist að vísu mjög sérkennileg stemming í kringu þessa Selfoss sýningu, það er eiginlega ekki hægt að segja annað. Fyrir 2 árum fengum við dómara á okkur umkvörtunarbréf um það að það væri ekki nógu mikið samræmi hjá okkur á milli sýningarsvæða. Það var nú ekki hægt að færa rök fyrir því með tölum niðurstöðum, en enga síður er það náttúrulega alvarlegt ef svo er. Þannig að ég vor ákomið með að stíga einhvers stærsta skref sem stíðið hefur verið í það átt að bæta þá samræmingu með því að allir þeir dómarar sem eruðu formenn dómnefnda þetta sumarið dæmdu saman hér á Selfossýningunni. En þá höfðu nú aldeilis blaðið snúist við. Þá var það ómögulegt vegna þess að þá yrði samræmið of mikið og menn geti ekki farið eitthvað annað til að fá leiðréttingu. Ég veit ekki hvort ég heldur hló eða gref. Það voru jafnvel sömu menn og hafðu skrifað 2 árum áður undir plaggið að samræmið ekki nógu gott. Þannig að einhvern veginn er það nú þannig að oft er nú hagað seglum eftir vindi. En sýningin tókst ágætlega og vonandi verður fram til því að við verðum hér á Selfossi. Þessa sýningin, hún var á Hellu með 504 hrossum. Landsmótið, það held ég með allir séu saman um að það var mjög sterkt í kynbótageiranum og ekki síst í kynbótageiranum. Það held ég að sé nú almanna rómur um. Heimsmeistaramótið gekk mjög vel og sérstaklega voru það hrossir sem komu hérna frá Íslandi sem að stóðu vel fyrir sínum fínum tölum og bættu heldur í. Það er mikill sóma því. Dómarnir á árinu urðu alls 2363 og það er Íslandsmet. Einu sinni áður hafa dómar á einu ári farið yfir 2000 og það var fyrir 2 árum. Það er komið í 2069 og núna bættust 300 við. Þetta eru sem sagt heildardómar 2008 fyrirgerðu. 1300 í fyrra, 1795 árið áður. Dæmd voru núna 1601 hross, 1098 í fyrra, 1460 árið þar á undan. Og það var dálítið mikið talað um það að það kæmi lítið þegar 4500 hrossum til dóms í vor. Þegar þetta var nú gert upp núna og komum við ljósa að það var heldur meira 4500 hrossum sem kom til dóms í sumar heldur en hinn árin hlutfastlega. Vissulega voru 4500 hrossin hærri, en það var það mikið að 500 hrossum og þau móguð þetta upp. Þannig að það var örlítið meira á þeim. Nú, eitt er svolítið aðtilfisvert, við gerðum aðtöðarsendir við eistu hjá 31 stóðhesti, 20 fyrir 14 árið árum. Þannig að maður er svona aðeins að velta fyrir sér, er þetta eitthvað aukast, eru menn kærulausir. Reglan hefur verið svo að ef það eru einhverju eistnagallar uppgötaðum í sýningu, þá fer það inn í vortfeng, kemur raukt ég, testikur, undir grunnmynd trossins og það eru upplýsingar um hvað var að. Auðvitað bönnum við ekkert, erlendis fylgju þessir hestar flestir ekki notkunnlífi og Íslandi höfum við alltaf vilja halda sig lengst í það að hver og einn megi rækta það sem hann vill, ef hann vill vera með spattaðan hest eða eistnagallaðan, en kannski er þetta, ég sé nú þarna, þurfum við reglur um notkunn hesta með eistnagallaðan. Þetta er orðið svona álitið spurning ef þetta er að aukast í stofninum. Það er náttúrulega engin spurning að einvisni, hún er einvist, það er ekkert. Einstakar einvistingur veit maður að menn er að freista sér sem nota hann nógu góður en úrvalið er bara svona mikið af hestum að við þurfum svolítið að passa okkur á þessu. Fræðin segir okkur líka að það mingi frjósemin með smáu meistum eða einvistni og öðru slípum, þannig að við þurfum kannski að fara að huga að þessu. Nú sköpulasengunarnar, ég veit ekki hvað þið sjáum þetta og satt, þetta er nú bara svona til að bregða upp, þetta er dreifingin á sköpulasengunum, það var alveg
og svo tvö hross hér yfir 88 en hæsta súlan á milli 97-99. Við erum ekkert síður á fullri ferði í sköpulaginu heldur en hæfileikunum. Það sjáum við greinilega, það mikla framfarir í sköpulaginu, ekki síður. Hæfileikarnir, það kannski enn meiri greining, enn betra lag á kúrfunni. Fjögur hross hér yfir 98, einhver svona alveg niður undir sexuna og hæsta súlan þarna myndi 770 og 779, heldur neðar en meira að segja hæsta súlan heldur í sköpulaginu. Og svo kemur þetta saman í aðalengunina og þá sést það er ekki allir snillingarnir, þeir eru sumir fallegi líka, en ekki bara að það sé einnastöðu þoss sem að hérna geta eitthvað, svona dreifist að öðrum, eitt hér yfir 8 og 9 tíu. En ég hafa nefnir hann að við undir sjöðuna eitthvað. Við verðum að taka saman undanöfnum árum hvað væri hátt hlutfall af hrossunum sem er undir 7 og 50. Hérna er ég með árabilið alveg frá 1990 og þarna sjáum við náttúrulega mikla breyting á. Og það merkilega var að í ár var prósentutalan nákvæmlega svo saman fyrir að 7,6% aðalengdóma heildar dóma undir 7,50. Þannig að þetta er, eins og ég segi, mikil breyting á því áður var. Auðvitað er úrvalið meira inn á sýningarnar, ég efast ekki það, en eitthvað er okkur nú að miða fram á vegi. Og þá er þetta hlutfall þeirra dóma sem er 8 eða hærra. Það er náttúrulega tvöfalt inni þar landsbótin og þess vegna verður alltaf okkur hlutin á landsbótin og því þau eru hvort þegar þessar, þetta eru allir dómar sem falla á árinu. Núna voru það 35,5% af dómunum sem eru 8 eða hærra. Það er heldur lægra en 2008, síðan þau landsbót, 5,26 og hérna. Það er náttúrulega þess að sjáum tölveg breyting á því þegar við upp úr 90 þegar náðu ekki 90% með að þar eru dóma sem náðu 8 og hef. Áleitin spurning er fjöldi stóðhestan að verða mikill. Það var gífurlegur fjöldi af stóðhestum sýndur í ár. Það er mjög óvenjulegur stað á landsmóti að það voru 129 stóðhestar sem náðu landsmótinum 120 hryssur. Það vístu að það er bara aldrei gerst í sögurinni hjá okkur, það eru fleiri stóðu þegar hissu sem næða á landsmót. Spurning, sem ég varpa fram, er fjöldi stóðust að verða mikið? Mínusum við það er að kannski dreifingin á hissunum á mikil. Erum við að lenda í því sama og greinilega hefur staður kannski vextunni aðeins fyrir þrýfum bæði Danmörk og Svíþjóð. Bestu hestarnir, þeir hafa ekki fengið nógu marga hissur. Það eru stóðustar út um allt og allir blessaðu klárarnir verða nú að hafa einhverjar stúlkur hjá sér yfir sumarið, þá kannski fá ekki bestu 20-30 nógu mikið til þess að okkur gangi eins vel í ræktunni eins og við mögulega gerum. Það er svo gífurlegt magn af stóðustum. En auðvitað þessir 129 sem náður landsbótið er allir frumgóðulega allir að vera í notkun. En það má segja kannski brúsin við þetta, að það er náttúrulega meiri erðarveitileiki, það er náttúrulega fleira blóð í nóttunum, það verður kannski heldur að skýtlega ekkert í. Og svo heyrir maður sögur um menn, jú, rjúki til og geldi þess að klára 7-8 vetra og fólk sem ekki er kannski vant slíkum peningi, svo er það bara í ferðalega og hún í næsta húsi geldi sín líka og svo fer bara allt í bál og brand. Það er nefnilega ekki alveg gefið að þegar það geta þessi hestar og fólk er hángáði, kannski batnar, kannski verður hann góður og svo er ekkert máli getum það svo bara. Þá er þetta kannski ónýtir hestar til þess að hafa nema halda það áfram eins og hálfgerða stóðist það. Þetta er svona áhyggjum spurning og þetta er að verða svona aðeins og gráðu í þessum málum. Og sunnvesku sýningarnar, þetta er svona yfir þær. 1178 dómar á Suðurlandi, 49,9 frá það að segja helmingur af dómu sem hérna á áriðinu hérna á Suðurlandi heldur lægra hlutfall heldur en þetta er 27 ára. Þá er landsmótið alveg fyrir utan. Meiri stöðlun á sýningaraðstöðu, við ákvæmum það í fyrra að reyna að staðla sýningaraðstöðuna betur og ég hygg að því að við erum tilt ágætt eftir, það er að segja að það sé 300 metra beinbraut
það sé vel afmarkað 200 metra sprettferri, það sé reiknað með að niðurhæðing og viðsnúningur fari fram á þessum 50 metrum í hvorum enda og ekki út fyrir það nema eitthvað út að beru, þetta gefur ekki fyrir endan. Dómpallinu sé öruglega svona á miðju sprettfærinu og sé allstað staðsettur í þetta 25-40 metra fjarlæð frá braut eins og segir nú í reglum en var nú ekki alveg nákvæmlega þegar við vorum að mæla þetta allt upp í vor. Ég hygg að þessu hafi verið fyllt ágætlega. Nú það voru áverkar, fjóttið, það alltaf verið að leiða þetta mál með þessa áverka. Nú ákváðum við að breyta þess taktikinu og tókum ekki til dæmis að skeifa færi af eða hóklið færi af, við tókum það út úr reikningunum hjá okkur núna. Enga síður var prósentan hærri, þetta eru næsta ára undan, þó við tækjum þetta út. Þannig að þegar þá má segja að það hafi verið meiri áverkar í ár, þetta eru núna síðust ára. Og við sendum út bréf til knapæfina sem voru áberandi oft á þessari skrá og það verður sendt út bréf núna til 12 knapa sem skerast skott út. Og þeir eru bara með 25 upp í 50% af þeirra sýningum úr braut er með einhverja áverkan akkur í munnið og fótum. Þetta er náttúrulega mjög sláandi tölur og spurning hvernig við eigum rauninni að handla. Þeir sem knapa sýndu engin undir 10 sýningum, þeir eru tólkum þá ekki með, menn verða vegna eins og með 10 sýningar upp í 98 sýningar. En það voru 113 knapar sem komust á áverkaskrána. En þessi við erum stoltið að skera sig úr og nú höfum við orðið 3 ár undir og það eru menn sem að bara eru alltaf í þessum heldur neikvæða topp 10 lista, því miður.